Ƀuh yơh. Lu mông mơ̆ yơh. Mă ƀuh kơ ha. Ơ, ƀuh yơh. Lu mông yơh. Ih năng pui ñu nah anŭn nah, đa đŏk bro. Kai đô. thur kơčăp anai anai. Kơčăp apui ñu đôč anai. Khăp kơ thur. Ơ, pô ñu anai, mơnah kơ anai hă? Ơ, anai kơ ña kơ mơ̆ng tlam mơ̆ tŭč anai, ƀơi tơnah lĕ anai. Ƀĕ arăng kreng gah tơnah anai. Lĕ ñu nah anai. Lah. Sưng khâu in ƀơi tô ƀiă kơ. Ƀĕ ak ƀĕ, kreng tong tong kơ tong. Đồ, hết mất rồi. Aduh, hết rồi. Mơta kơ hă? Yă em. Nao pơ dêh kơ hă? Ơ, nao tŏ dêh pơgŏ đơi.